Robotioro otigara amangana alingete kemeligie chae ekaunti ya Nyamira ensemo yegitabo kyoboremi nigo ya mochirigwe ase ogotabwatoka abobisa boboremi ochia emegondo yabaremi eliokobasemia ekeroni ekia gichae egentanda kege korenta etobauti ya magori gati ya gusi ne chinsemo chinde mo director wini boime county ya Narok oyoro moiboro akorwa sorgongo rwa gusi Walter Chanua nigo kagukwana imeye bunge ya North Mugrango nigatebire buna oboremi nigo bolense imeye county yo na gusaba serikali ya county ya Nyamira kwaenekia ngobwatira na bale na ba director bechae elindo gosonsora omochando yoraroro county ya Nyamira muma etege ntetegemete mono ne chai oboremi lakini oboremi cash crop yabo ne chai igo muna twaro che bonus yachire county ya Nyamira nere nyorete bonus yense zaidi wetani chi county chinde chons ase nse ya Kenya muroche range korwa over 50 then about 10 shillings etofauti muroche ni gere about 40 shillings per kilo netre sinyinge igo ntotage tutumanye serikali atotebinga ninki kiabero muchando ase county yetu ya Nyamira no borimi bweto botari gokorubia na ende ninki botari gokorubia ese county ya Nyamira elinde tonyore a production ye chai eregrade kiana into tokonyore faida iri nabalimi banyare kwegokeria nonto bwato muchando abantu baito be county ya Nyamira nkorera bale abalimi baito nkorera bale lakini naende tuligererie ntoganirie my agriculture ni get devolved omuntu tenene to bolimi moone se county ya Nyamira ne governor tali president igo tugene tuligererie county omo governor anyare go advice accordingly and extension officers au bago advice abalimi nganinki obolimi bwenete gokorwa na kibogo korwa elinde tonyore grade kiagie chai na into tonyore bonus rengia. So the people of Nyamira are not happy. They are also crying that their bonuses ziko chini kuliko kaunti zingine katika inchi. So they are feeling kwamba hawajatendewa haki. Na hilo ndilo hitaji letu kama wananchi kutoka sehemu hii. Next time bonus yetu tunataka ikue juu ya 50 kama wengine.